Evelin, sina oskad kindlasti nõu anda, kuidas säilitada nooruslikku välimust. Jah, et kas sa tead seda, et viimased teaduslikud uuringud ütlevad, et tegelikult 80% lausa sõltub meie enda käitumisest ja harjumustest, kuidas meie nahk vananeb. Ja loomulikult tõhus nahahooldus tõepoolest muudab meid palju-palju nooruslikumaks, et naha vananemine loomulikult on eluga kaasas käiv protsess, aga meie missioon Paboris ongi vananeda meie parimal, võimalikul ja kaunimal moel. Ja rõõm on teatada, et praegu on käimas jõuluperiood, et need väga-väga-väga tõhused tooted on saadaval eriliste pakkumistena kinkekarpides. Ja kinkepakendeid on meil sellel aastal tõesti külluslikult. Et tooks esmalt esile meie HS Lifting kollektsiooni kinkekomplekti. Et HSR Lifting, see on see seeria, mis keskendub vananemise protsessidest rääkides siis nii lahendusele kortsude suhtes kui ka naha lõtvumisele. Ja HSR Lifting on väga tõhus lahendus selleks ja ta võitleb lausa kõigi viie erineva kortsutüübi vastu. Ja see pakkumine seisneb siis selles, et see kaunis kuldne kuulike, see sisaldab endas siis 24 tunni näokreemi, sobilik nii hommiku kui õhtuseks kasutamiseks ja kingitusena tuleb kaasa siis sama kollektsiooni näoseerum. Dr. Pabor on meie kosmeseutiline nahahoolduskollektsioon ja siin me üllatame niinimetatud topseller setiga, mis koosneb kokku siis 8 Dr. Pabor enim müüdust väga tõhusast nahahoolduustootest ja siin on väärtuspakkumine selline, et maksate 2 toote eest ja saate tegelikult kokku 8. Ja ei saa mainimata jätta meie Sea Creationit, et maksimaalne tõhus lahendust süvamere põhjast. Ja Sea Creation on selline täiuslik, luksuslik lahendus kõigi vananemise märkide vastu. Ja Sea Creationi karbikene sisaldab endas siis täissuuruses silmakreemi ja sinna juurde minikoguses ka näokreemi. Ja loomulikult kaasneb selle Sea Creation komplektiga ka väga-väga mõnus hinnavõit. Aga me kindlasti ei unusta ära ka nooremat klientuuri ja hea üllatus on meie Skinovaas nahatüübi põhise sarja kinkekomplekt, ehk et kreemi hinnaga saate nii maski silmakreemi kui seerumi kingituseks. Kuidas on lood minu lemmikute Pabori iluampullidega? Jah, kui me räägime Paborist, siis me ei saa iluampullidest üle ega ümber. Ja siin toomegi ampullifännidele esile siis meie Pabori jõulukalendri 24 iluampullikest 24 päevaks selleks, et saavutada siis nahal täiuslik tulemus. Ja need Pabori kingitused on saadaval üle Eesti meie edasimüüjate juures ja loomulikult ka Pabor Beauty Spa Tallinnas ja küsige meie juures ka Pabori kaunist kinkepakendit.